DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Matindi ang kuan, ang increase ngunyan June sa petrolyo. Ha? Halos 2 pesos sa diesel. Ha? Yung crudo, halos 2 pesos. Sobrang nga isa 2 pesos. Tapos sa gasolina, mag-aabot maning 2 pesos. Sa kunyan, sa kerosina, ining gas, sobra man sa 1.50. Yan ang pasalubong sa tuya ngunyan. Ang rason ka ayan pa no, primero, pinag-sanction bagakan Estados Unidos de America su Russia during the time pa ni dating President Joe Biden. Ining simana pa lang na ini tabi na nakalihis. May mga sanctions sindang ipinagpataw giraray sa Russia because of certain issues na interesante o kaya apektado ang Estados Unidos de America, ano? Yan. And so demand ka na US kasabay na dyan, plus itong so pagbawas kan supply daily on a daily basis kan pagprodusir nin petrolyo ka itong nasyones na minaprodusir kayan sa bilog na kinaaban, Nasyones Arabos na miyembro kan OPEC, Organization of Petroleum Exporting Countries. O kaya tabi ha, matindi ini na pangyayari. Makusa naman inidigdi sa tuya tabi ha. At uto na naman subayan niya ito kung ano naman binatikos na naman sa gobyerno, sala na naman kan gobyerno. Sa bilog na kinaaban po ini ha. Ta nagkikiriradan ngunyan superpowers tabi ha. Rumdumunta na sagkud da ikita nin sa diri niya to na produksyon nin petrolyo. We are always at the mercy kan diktamen kan international petroleum market. Ano? O yan. Tinira na naman Mario Joseph na wala, nasa receiving end kita tabi. The only thing that the government can do, maski sisa ang presidente dyan, ibinoto tao da kurso na da tao bako, is to soften up sa abot kan makakaya kan gobyerno sa mga pamresyohan tabi. So soften up ang epekto kayan sa mga pamresyohan. Ay nako. O sige tabi, tingog kan banwaan na ini. Igwa ng bagong presidente ang US of A. In fact, bakong bago nagbuelta sa naman si Presidente Donald Trump. Day ko lang masiguro tabi kung this is the very first time na igwa ning nagbueltang presidente. Or si Obama, na-re-elect ba yun si Obama? Garo iyo man ade. Please, yung mga paraan tabay ta, please correct me tabi if medyo nasa sala kita. Si Obama, arog man kaini, garing nakabuelta man sa pwesto, nakakunyan siya nin ikaduang turno. Pero iningki ko niyan, iningki Trump, unique ini. Taod-taod ta pag-restoryahan ta, yan ta. May mga report na kita dyan sa luwas. Tingog kan banwa na po sa indong naantabayanan, kasabay ang tropa. Ako po si Pio Fernandez. Nasa linya na ang sa tuyang pag-iriba dyan sa Premier Distrito si Pading Jomar. Maray na hapon, Pading Jomar. Go ahead. Okay, maray na aga. Go ahead. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Gusto ko nang magagad kay dispensasyon sa SK Federation President Katabako, si Vince Bien. Oho. Naging careless ako, pero tama subarita ko. Oho. Ipigkot ko siya kasubago. Kasubang kipalan, bako man siyang kahurong ko. Pero tama Pading Pio, so impormasyon na pigtaos ako kang kahurong ko na naghuna ako sa SK Federation. Manang ko din Pading Pio duman sa mga nagka-aksidente ng mga SK officials kan syudad kan Tabako duman sa Alaminos, Bulacan. Sa van, nakalunad sa van. Roger on that. Okay. So nag-follow up ako sa saya para sa karaman ko na kang
publiko, so dahil pa nakadangog, na Domingong Lunes na maagaon, na-aksidente ba na pinaglulunadan nin 8 mga SK officials, may SK secretary, may SK kagawad, treasurer, chairman, nahali sa tulong barangay digdi sa Syudad ng Tabaco sa Alaminos, Bulacan, na ikinagadang kan driver asin dinara sa ospital itong mga SK officials. Nag-follow up kita kay SK Federation President Vince Bien Oho. through Messenger. Pag-search ko, manali akong very parehas ng ngaran niya na although bako man ito talagang dating pangaran niya sa Messenger, pero alo sabit niya ako nagbago lang ini Lolo. Una ko siya, denial ko, nagsimbag pa de. Pigapot ko, sabi ko, Vince, ano ito niya ako na travel kang mga SK, official travel to, aramo. Naraman ko man sana nga sir, kan ma-aksidente, nagsimbag sa ko, si Vince Bien, pero bako so SK Federation. Oh. Then sabi ko, ano ito? Anong istorya ka ito? Ito kaya nga sir, garo pribado nindang lakaw ito. Taan bang nga ni nga ka ito ang naggamit nindas sa pamilya Kansaro na SK. So pero niya ako dahil man ito nagpaisi sa SK Federation. Nung yan ko pa sa nanganing SR na araman-an. So, araw pa na dalagan. So, nagpasalamat ako sa iya. Dipig-coat ko siya kasubago. Then, pagkasalamat ko pa rin ako. Nag-message ako. Dahil kami nga nakahurot. So, ang ang nangyari, kumpadreng Jomar, to straighten it up, so kahuron mo palan, kapareho sa naman so pangaran, tapos nagre-responde man duman sa kahaputan mo. Kaya subuot mo, nako ang maray na iyo ito suwes kay President. Samantalang bako mampalan. Well, anyway, kinahurong ko na ngunyan si SK Federation. Nagtatok mo naman so sabi kang doha. Pareho. Dahil nangyasir na sala sa bareta mo. Bako lang kung ganyan, gusto kahurong mo. Bako niya ito account pala, nakahurong mo sa Messenger. Yun. So, nagluluwas pa rin Pio, susok sa konfirmasyon nga sa tuya ni SK Federation Vince Bien, na ang grupo nagpaisi sa Inda na may travel. Okay. Nagpaisi lang. Pagkatapos na paisi yun, dahil na nagbalik para iproseso ang mga dokumentos na kinakaipuan na duman sa SK Federation office na kaipuan baga. Dahil man pwedeng verbal sa travel kami. Kaya po, iproseso ito. Dahil naman nagbalik-baralik pa, naraman ninda, pauruli na aksidente. Yun. Dahil nga ni Aram susug kay SK Federation Bien, dahil niya aram kung sa'y nagduruman o anong travel ang din naman kang grupo. Basta ang aram niya, nagpaisi sa iya na ma-travel and sinabihan hindi, proseso sa mga papeles, dahil nagproseso, nangyari na so aksidente. Basta bako itong kunyan, bakong sanksyon kan SK Federation Tabaco Chapter idong so biyahe. Nagluluwas araw kayang pa. Although nagtaram sa hindi na may biyahe ngayon kami. Nagpaisi lang, iyon ang medyo kunyang paano ang iingatan dyan pag arog ka nakagawad kan SK or barangay or kung ano man na grupo, kung official na travel, igwaning dokumento na kaputsinda. Pero kung personal, dahil yan yung dokumentong kaipuhanan. Kaya lang, Roger, itong tulo na pararehong personal, nag-iisip ang tao na baka ngaya official travel nito nagkasarabay. Yun. Actually, 8. Walo. Tulong SK chairman, may mga SK kagawad, may SK treasurer and SK secretary. Yes, ito lang so nasa isip ko Halik kaya. sa tulong barangay. Iyon so nasa isip ko lang kaya natulong chairman eh. So, bakong sanksyon daining official order na mag-travel, daining official travel order, nagkabiriyo lang sinda. Roger. Tapos siyempre mapaisi na mahalargaman kami pero on our personal private capacity na tiyempo lang na puro sinda SK.
Roger Ronda. Yan, okay, sige. Pero matibay itong kaulay ko. Tarang-marang sa detalye. Tinaw sa kuya. Even sa mga sa barangay na iyan nga, suama ngayon kag sa diri kang auto. Oho. Aram-aram. Pero, kumpadreng Jomar, kay puhan itong makunyan, mapasalamatan mo na ma-straighten up, tatibaan igwaning mag-contact man duman sa iya, thinking na siya si talagang SK chairman. Dapat makunyan ito, malocate ito talaga. Oo, baka man Oh. pag-apod ko sa iya, nag-una siya, nag-apod ako sa iya, baka sa capacity niya bilang SK chairman, tabako man talaga siya. Baka pag-una, naghahagad lang ako information. Friend Sige. ko nga sa Facebook siya. Oh. Friend ko. Okay, sige, sige. Mhm. So, yan pa rin, Pio, ang mga paglilinaw na, pero, dahil magkisala sa Bareta, Aha. may date lang kitang piglinaw sa sources. Yan ang Okay, report, sige. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwa. So, to straighten up, so, detalyes, pareho. So, kunyan lang, so source, nagkapareho sa pangaran. Pero, man, pinag-confirman ka itong sa talagang SK chairman, na iyong ngayaan talaga so nangyari. Sige. Duman kita sa Tercer Distrito Canalbay sa oras na alas 9:18 ang pagkaaga. Okay yung connection tabi, June. Kay kumpadreng Jimmy, Chief Jim Marhay na aldaw tabi, please go ahead. Yes, Marinal daw tabi pa din, nail daw kan na mga kamagurangan niya to mga senior citizens. Kung hain na sa regular pension indang 1,000 ang kada bulan, last quarter kan 2024, ngunyan malaog na sa February 2025, ura pa man. So, Ngunyan. so gustong sabihin, sa ultimong tulong bulan ka nakalis na taon, dai pa nare-resibi. La pa man ko no, O 1,000 kada bulan ito? 1,000 kada bulan, Okay, so tumataginting na 3,000 pa. Ano? 3,000 pa. Sige. Ngunyan, pinaghapot niya to si, nagpaabot sa to kan informasyon, si ABC Federation President Cap Ando Namya, Mhm. kan ginubatan. Pig-double check niya to kay Mayor Chino Garcia, and pinag-check man niya sa OSCA office kung saan ang pwedeng follow-upan kay ni. Iyo. Ang sabi, DSWD region. O sa DSWD region. O, Sige. nyabatan mga may edad na baga, dahil naman nin kakayahan pang magpara puro biyahe, mamasahe, kunti usman, nirakman, magpara puro follow-up. Kaya sa pagi na lang niya to, baka mahapot ka ni DSWD sa kunata tadai pa na re-receive sabing pensyon na iyo man ang pigasahan pang bakal-bakal kipagkaon kan mga may agurang and so mga may maintenance, iyo man ito ang pigasahan. At least dyan sa ginubatan, kumpadreng Jimmy, ginubatan yun ang sitwasyon. Dahil taaram sa ibang mga munisipyos. Hindi taaram sa ibang munisipyo. Ngunyan, itong Disyembre, naihapot ko sa mga senior citizen. At niya ko, ikaw ba kamong naresibikan ato, Disyembre, na haros nagpuro pirila ngani sa mga senior citizen. Ito ba ko man ito da sa pension, so akap na ito, Yan. senior citizen department, senior citizen Edisyon. division. Edisyon. Sige. Ayun na daw, 2025 na Pebrero na matatapos na naman sa mga anakan first quarter kan 2025. So last quarter, ura pa. Sige, tamay pigo kontak ako. Gary friend ko man sa FB, ining si Madam MG Rio. Yung Siguro tabang kaparehasan nga na. So, kan DSWD region, tibad lamang magsimbag, Sige lamang. May tabangan ta lamang man ining mga senior citizen. Iyo, yan. Yan tabi pa Sige. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Dagdag na istorya hali dyan sa Tercer Distrito Canalbay. Nagre-ring ang messenger account ni Madam MG Rio. Friend ko ini sa FB. Ano igwa makitang na series of communication. Tiba lamang ma-accommodate kita kung iyo ini sa spokesperson kam DSWD region. O yan, sige sa nang ring tabi kan kunyan kan messenger account inda ko kun magsimbag ini tabi lamang first time ko ining
attempt na magkunyano dahil nagsimbag si Madam MG Rio. Igwa kita ning rule two times na mag-upod kun dai ikat na niya to tabi yan. DSWD po, baka may nag-antabay dyan mga friend ta sa DSWD Region 5. Nagprograma baka kamo digdi once kanakaaging taong niya tayo halos sarong taon ba yun half a year. Baka may nagdadangog dyan tabi sa DSWD. Nag-upod pa ako. Sorry may kunyan. May kunyan sorry, nasa Central Office pa ko attending an important meeting. Ano po yun? PM muna. Sige tabi. Nasa Central Office sige, may query lang kita tabi nagsimbag na si Madam MG. Good morning po, Ma'am MG ha. Good morning. Ito po, sige tabi ta unayon ta ini. Po, Ma'am MG. Sensya na ta kuan kita. Iniong pahit tadigdi. Makikisuyo lang query, makikisuyo lang po. Lang po query po may nagtatanong pension ng senior citizens sa last quarter ng 2024 hindi pa natatanggap pension ng senior citizen dali lang ha kitaan secretary ngunyan last quarter of 2024 quarter of 2024 di pa na-receive. Yan. Thank you po. Yan. Yan. Sige, pinag-chat ko na si Madam Rio. Yung nasa Central Office database siya. Di yan natabi ha. Yung problema diyan sa mga senior citizens, hopefully makakuha kita kaanin na kasimbagan, either may makahurong kita or through communication, correspondence, makuataan na kasimbagan manungod sa siring na bagay. Diyan lang po kamo, mga senior citizens tabi si Madam Rose muna tabi, nagrahe, baka may dagdag ini sa tema, maakomodar tala. Madam Rose tabi, good morning. Lang ako. Ay, sige po, good morning po. Happy birthday kay Chef Jang Rahida. Birthday pa lang. Yun man na gano'n. Africa siya nga na. Happy birthday na sana. Ay, yun mo. Birthday pa lang niya ni Chef Jang Nagraheda. Pag January 21, pero birthday niya. Sige, happy birthday kay Chef Jang. Sige. Happy birthday. Sige, opo. Okay, sige. Mga friend, ayan Chef Jang, nasa international cruise ship, nasa Africa ngunyan. Ako, nagbe-birthday. Si Chief Jimmy Binabalta. Chief Jimmy tabi pa rin. Good morning, Gararay. What happened? Naputol yun. Sandali. Reply si yaodigdis ako si Chief Jimmy sa sakuyang cellphone na nag-upload si Chief Jimmy. Chief Jimmy, maray na agagiraray tabi. Yes, nakontak ko si DSWD Regional Director Norman Lorio. Yan. Nasa meeting da siya. Oo. Yung simbag niya. Apa? Salamat po, Director. Salamat na ba? Pa-check daw niya ngunyan. Ipapacheck niya. Ipapacheck niya. Very good tabi Chief Jimmy. So tagapagtaraman kan DSWD region nasa central office man. Nagsimbag ba sa through correspondence sa linya ngunyan baka yaon man agad sinda duman ipapacheck tiga halat ko man so kunyan so reply man ni Madam MG Rio. Iya. Very good. Taod tanganing mas mahararuman follow up niya to. Kakauron niya to. So takasubago atap pa. So pinaka-uskahead kan na ginubatan kung ang follow-up mananggad din dyan. Ang rason? Tanganing mga pasabot man niya to sa mga senior citizens sa banuan kan ginubatan. Pero sabi kan na regional director, although liputon sa nasa simbag sakot na nasa meeting ngayon ako ngunyan, hinapot ako sa lugar, ginubatan niya ako, papatsikta niya, iyon yung simbag. Okay, at least sa ginubatan yung social pension yan, third quarter.
Fourth quarter. Last Last quarter kan 2024. Okay, not 1,000 each ang bulan. Okay. Okay, sige. Yan tapi pa rin. Ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Sa istorya hali dyan sa luwas. So mga senior citizens, at least dyan sa nasa ginubatan, daita isi kung similarly situated ang ibang munisipios. Kung da'i pa nakaresibi kan sa indong social pension for the last quarter kan taon 2024. May ano ba yung tabi, Badam siya, yung nasa sala, igwanin tuyo tabi mari nata nga pa bago kita mag break ganing masalansa niya tong programa mat station break uno tabi kita diyon oras Pilipinas, it's 9:28. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. United Home Kidilets, chewable paracetamol in candy flavor. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Revicon Tablet, lakas na kaya ang ambisyon mo. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Playtime for all your gaming needs. Biogesic for kids, now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inom agad. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Diday ko, diday ko, diday ko, sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagbakulog siya sa probinsyang Albay, ngunyan sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung si Diday ko. Pag may lagnat si bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang TESDA asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan.
Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinakbusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa.
Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Kita sa programa, may dagdag si VP Henry na sitwasyon man duman sa report ni Chief Jimmy, malilipot dahil pa man nagkakareceive tabi yung last quarter na social pension kan senior citizens. Malilipot yan. Thank you so much tabi VP Henry. Pinag-include ta na duman, ta nag-reply naman si Madam MG Rio, tagapagtaram kan DSWD. Pig-verify na and she will get back na tabi manungod sa bagay na yan. Sige, kaya sa mga senior citizens, hopefully matdigdi sa programa or sa mga masunod pang oras tabi basta kung sa umabot po, matawan niya din kalinawan. Sayang man, 3,000 din yan last quarter, pension kan mga senior citizens, dahil pa nagkakaresibi. At least ginubatan and malilipot, igwa kita ni araw ka na sitwasyon. Tinda ko tabi sa iba pang lugar kung similarly situated man tabi. Si kumpadring Al, marhay na Al daw tabi pa ding Al. Go ahead. Thank you so much, Paday. Good morning. Big encourage ngunyan kan Committee on Education digdi sa Sanggunian Panlunsod kan Legazpi ang mga barangay na mag-establisher min barangay physical fitness and sports development council. Yan ang pigbubusol ni City Councilor Jeff Lee, Chairman kan Committee on Education. May draft resolution na ini na dyan na niya na aldaw sa sesyon regular kan Sanggunian Panlunsod. Importanteng maray ang salud. Kaya gusto maipromoter kan komitiba di edukasyon ang physical fitness and sports development sa kada barangay digdi sa 70 mga barangay kan Legazpi City. Kota na ang bagay na ni sarong rule kan sanggunian kabataan sa barangay. Alagad minsan may mga barangay na dahil nagiging aktibo ang mga jóvenes koniguaman concentrated sa nasindaduman sa basketball kada taon. Alagad sa ibang sports dahil masyado na natawan doon and itong sa mga medyo may edad-edad na dahil naman nakakasabay sa pagtututok man kan mga jóvenes kaya pinagamaray sa ideyang ini na makabilog nin sarong Physical Fitness and Sports Development Council sarong barangay para matutukan ang bagay na yan. Gusto mangyari ini ni City Councilor Jeff Lee sa Committee on Education kaya saroyan sa iyang ipigubusol
May bubusa na dyan, parte ka na agenda, kan gunian palunsod regular session. Roger, sige. Yan pa na informasyon, live digdi sa City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you so much kumpadreng Al sa dagdag na istorya hali dyan sa City Hall. O sige tabi sa international scene mo na kita na igoning epekto po sa tuya digdi sa Pilipinas locally local but global. Uya na tabi nagsumpa na kasubagong maagahon oras sa Pilipinas udto duman sa Estados Unidos de America si Presidente Donald Trump ika-45 na naging ika-47. Ayan. 47th president. Dagi siyang nagibaga siyang presidente, ex-president ng ngunyan, sitting president na naman. Yung nga na itabi ito, si Obama, na-re-elect man ito adi John, tabi, ba, tama ba? Si Presidente Obama, nakaduwang turno man. So if ever, duwa na sinda na kwan. Insofar as my memory can recall, duwa na sinang presidente kan US of A na nakaduwang turno. What makes unique digdi kay Trump is, ini si Trump, convicted nin mga korte duman sa Estados Unidos de America yun. First time sa historical US na ang sitting president is convicted of felony, criminal cases. So latest nga ni, kanakagi pa sa nang simana, ilinuwaso desisyon kan husgado. Manungod ini sa gari pagbayad niya ning pagbayad niya nin basta may kaso day ko lang day na ko mao istorya ta kun yan ta nalingawang ko so background kan kaso. Basta sentensyado siya kan korte pero ara mo nangyari jun iyo inan perks kan sarong presidente duman sa Estados Unidos de America. Sinentensyahan siya kang korte days before siya mag-assume kan pwesto. Sentensyado, convicted, criminal case. Pero ano ang sentensya kan huwes? Dai i-imponer so penalidad. Dai i-imponer so penalidad. Kaya dawa sentensyado siya, dai siya mapepreso. Dai pinag-imponer so penalidad. Taan sabi kan huwes, duman sa indang judicial system sa US, igwas yang immunity as president. Ibinuto nga yan kan mga tao. Inda ko sa natabi, we relate it digdi sa Pilipinas. Kaya nakatukaw si kunyan, nakatukaw si Trump kunyan, maski convicted siya kan nagkapirang mga felonies kan korte, dainin efekto, ta presidente nga na siya. Bata maisog unique pighiling taso speech ni Trump. Gabos na ipig-importar nindang kunyan produkto sumalaog sa inda tatarifahan iyan. Pagkatapos madrill sina nin sa diring dadagdagan ang drilling kan sa diring petrolyo. And grabe ang gulo-gulo niya. Grabe talaga ang gulo-gulo niya duman sa mga illegal immigrants. Lalo na mga Mexicano. Pinag-aapo niya nga ni mga criminal immigrants. Grabe ang kanya. Tabi. Aram mo kung sisay ansaro sa mga leader na nag-apod sa Ayatollahs John, nag-congratulate kay Trump. So amigo niya. See you di Putin. Kainot-inote na kunya na nag-apod sa iya congratulatory remarks and message si Russian President Vladimir Putin, amigo ni Trump. Ang style niya is parang ang kapot niya baga parang so conglomerate niya sa nakang kunyan na kung anong gusto niya yung masunod. Gulpi na siyang ipinaluwas yun ng mga executive orders. So mga sagyera, mga militar nga ya, pakusugon yan. Tapos pati so pag-manufacture rin mga auto, kita nga yung magibo dahil nakan mga hali sa ibang nasyonaan. Gari sa nabaga sarong kampanyang dakulaon, makatakot si Trump. Ibang klase man, parang pero iyong namuyahan kan tao Iyong namuyahan kan tao.
si Donald Trump because pigihiling ko nga ni John kada bes na magkakaigan ng standing ovation duman sa laogan sa Oval Office ganito duman mismo sa Capitol sa Capitol Hill siguro ito sa luwas freezing cold, grabe ang lipot dai nakapag-inaugurar duman sa traditional na nasa luwas baga may parade grounds dai sa laog di igwanin mga punto duman na pigtataram si Presidente Donald Trump kataning niya so dating Presidente Joe Biden buda Vice President Kamala Harris day lamang minatindog buda day minapakpak saro sa naan tinindogan buda pinalakpakan kandua ni dating Vice President Kamala Harris buda ni dating President Joe Biden so pagtaram ni Donald Trump na nakauli na ngaya so nagkakapirang bihag prisionero kan Hamas na mga Amerikano. That was the only time na nagtindog so dating presidente buda dating vice presidente. So iba sige sa kuyum kanduata pigtitira ni Trump harap-harapan so policy ni Biden buda ni Harris during the inauguration. Arugang kayunik si Trump tabi gari ibang klase kaya ang mga pronouncement ko niyan nga natatapig di-discuss ini tabi ano. It is because ang Estados Unidos de America baga alyadong dayupot kan Pilipinas. Interesado kita sa sayang mga foreign policies na magkakaapektar sa satuya lalong-lalo na una-unang bita niya ang Puwersas Armadas kan Estados Unidos de America. Dengay kita magparpakiaram sa bako tamad gira. Sabi ni Trump. Kumbaga nga girang bako day mga kitang pakilabot. Pero pakusugon ta ngayon sa tuyang Puwersas Armadas. Bako, i-relate tadig di sa satuya sa Pilipinas. Ano ang magiging implikasyon kaanta? Ito, policy statement ito ni Trump Nagkakapira ito sa kadakol na mga executive orders niya na pinag-define right there and then kan sa iyang pagtindog sa sayang inaugurasyon mismo. No, anong epekto kandig di sa satuya sa Pilipinas? Dahil nga pagpakiarang mga gerang dahil makita pakilabot sa luwas kang US. Kwanta bagang Estados Unidos de America, ayuda, militarily, igo kita kan pigapod na MDT, Mutual Defense Treaty. Ano daw tabi? Lalong-lalo na ngunya na igwa kita nin dahil pagkainintindihan baga sa China. Por dahil kang West Philippines issue na yan, napiga para anab kan China. Ang kadagatan kang Pilipinas. Proclaiming to the whole world, samuya ini. Despite na igwaning desisyon, ang International Tribunal, bako nindo yan. Exclusive economic zone yan kang Pilipinas. Pero nung sabi kan China, dae! Mapuwersa kami ang dapat digdi. Bakong pipuro padarahan kita kang buki di gira, Buda Coast Guard kan China. To the point nga ni na sinalakat na kita so sa tuyang teritoryo, sinalakat na kan China. Anong gusto tang sabihon? Narumduman nindo subareta ka nakalis na taon na. So Navy boat yan. Sinalakat na ba kan China? Extension yan kan sa tuyang teritoryo ang Navy boat. O so teritoryo kang Pilipinas, sinalakat na ba kan China? Rinulho so sa tuyang rubber boat na kuang kang Navy, gamit kang Navy. Pinarasa so communication equipments kan rubber boat o kan Coast Guard ship. Bako teritoryo ta na ito, nakaitaas ang bandera kan Republika kan Pilipinas duman sa barkong ito kan bako nangani ni civilian ship kundi kunyan military ship na ini, gray ship na ini kan China. Wara daining pigo ko niya so China tabi ano. Yan sige. Okay, anong LGU po ito sir? Pipa-verify mo. Ay opo, ginubatan po Ma'am Rio. Ano pinagako niya na ni Ma'am Rio ano tabi ano? Ginubatan po and malilipot yan. And malilipot yan. Malilipot. Sige. Po Ma'am MG. Sige tabi ha. Sige tanaga ko na. Kunya na tabi so mga sources ta dyan tabi. Sige. Ay kape pa ding Jomar tabi. Kape. Sige.
Okidoki. Sige. May dagdag kitang istorya dyan sa luwas. Yan tabi ha. Duman sa Estados Unidos de America. Bago ng presidente, si Donald Trump. Bako aning bago dati, nagbultada sana. Piga unang bitan tanta igo po ning efekto yan sa manlaylay na nasyones kan kinaban ang mga policy statements kan sarong presidente na nagtutukaw sa Estados Unidos de America. Nasa linya si Joshua. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. May simbag na iyan na problema tabi Sir Pio kan mga senior citizen sa ginubatan and malilipot na ano na kung yan digdi sa regional office kan na Department of Social Welfare and Development o DSWD digdi sa Laog kan Regional Center site sa Barangay Rawis. Very good. Yes, and yaon Sir Pio ang asigurasyon kan nasabing ahensya na marirecibin man giraray ka na mga social pensioners ansya indang pension para sa last quarter kan 2024 posibleng marirecibin inda ini ngunya na January o kaya first week kan February. Sa pakipagurong ta Sir Pio kay Madam Ella May Opeñano, senior bookkeeper, asin siya ang nagaproseso kan na payroll pagabot sa social pension. Sigun sa iya naka-ready na gabus na dokumento, so kay po nindang may submit, okay na. Naghalat naman sa nasindakan pundong ibababa hali sa central office. Pag naibaba digdi sa DSWD Regional Office 5, i-distribute maninda sa mga LGUs. And LGUs naman ang bahala kan schedule kan payout kay ni para sa mga senior citizen. Yan. Bako sa na Sir Pio ginabatan and malilipot, kundi sa bilog na Bicol Region, iguanin 12 na mga LGUs anda ipa naka-recibinin social pension para sa last quarter kan 2024 and halit sa dosing iyan, apat ang digdi sa probinsya kan Albay. Yun. Ining Tiwi, Malilipot, Ginobatan, and Bakakay. Yan. Pero sisay nga nito Joshua, so nakaroon tayong bookkeeper, yung pangaran, over? Siya Sir Pio sa nagproseso kan payroll, Ella May Opeñano. Si Madam Ella May Opeñano. So, gabos na dokumentos, requisitos, hali sa naonambitan na iyan na mga munisipios digdi sa Albay and including sa iba pang mga LGUs na dai pa maning social pension last quarter, ready na. Waiting na lang talagang may baba sa pondo from central office. Gustong sabihin, sinumiter na itong mga dokumentos, requisitos na kaipuhanan? Roger, tunagtabi Sir Pio. Tighalap na sa nang i-download, pasiring digdi sa region so kantidad. And once na may baba na so kwarta digdi sa region, automatic may tataw man yan sa mga LGUs. LGUs na ang may kapot kang scheduling. Yan. So, anong kon? May pig-clarificar lamang talaga kung iyo man ang gadaan ang periodo din pag-resibikan sa last quarter, nare-resibi mga first month kan masunod na taon? So, ibang LGU Sir Pio, okay na. Na nagka-problema lang kidiit. Sa ibang LGUs, na dyan sa liquidation. Ayun. Posibleng may mga concerns man sa LGU level, ang proseso pa lang tabi Sir Pio, halimbawa pag nagpi-pay out, dahil man 100% nag-aarabot o nakiklaim kang mga beneficiaries. Kunyan, so dahil naka-claim, so dahil nakakuha, kumbaga magibo kay report so LGU and i-refund sa kwarta digdi sa DSWD Regional Office. Ibibultada. So, pondo, kundi posibleng naod dyan, naabot kang cut-off kang bangko, ang land bank da. So, pagproseso, sundo man sa nakan December 27. Ayun, nagkaigo na yung problema sa administrative aspect kan pag-distribute kaya na kunyan na pension so iba dain na claim inabot kan cut-off kan pag bultada kan kwarta sa gobyerno. Roger, tunagtabi Sir Buda, kumbaga dahil man kitig babasol, siyempre talagang arog dakayan ang proseso, kundi nasakso lang, medyo na delay.
Kaya at least ngunyan, ang good news na proseso naman gabos, nag-aalat naman lang na ma-downloadan ng pondo from DSWD Central Office. Yan. At least that's good news na simbaga na so query tabi. Bako sa napalandig di sa Albay, kundi region-wide, igwanin mga LGUs na daipad so senior citizens na karisibi on time kad itong so last quarter na pension. Dahil sa araw ka na mga pinag-resolveran mo na ngunyan, naghahalat na sa nakan download kan kunyan, kan kwarta. Buda ang estimate Sir Pio, baka bago magtapos in January or first week of February. Maray-ray, igwa pa ning pasakatan, Abot pa? Madali-dali na, sarong semana na sana may kabanga, pwede nang mamundagan. Igwa lamang ng Chinese New Year pang pasakatan. Buda pang Valentine's. Sige. Yung tabi, Sir Tita, kumbaga nagsayo mo ng ma-interview ng live inning si Madam Ella Mayta. So, head daninda, focal person talaga. Yan, duman sa Buragwis. Pwede, bago pa nga ako maka-andos naman sa Buragwis, at least igwa naki-initial information. Roger. Ayan, tabi, Sir Pio, dagdag na istorya na kinaraman sa concerns na yan sa mga senior hospital pa paano, igwa mang-grinding good news. Sige. Joshua Bino, DCGD. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Kung arog kaan, halimbawa ma-release, ngunya nakatapusan kan Enero o first week kan February, iga pang dagdagan ta kung ma-release on time man sus pang Enero di madadagdagan sa 3,000 ay hilingon tatabi so yan po ang kasimbagan kan manungod sa query na iyan na enot na nagbutwa digdi po sa programang Tingog kan Banwaan. May bareta mo na kitang alas 10 si Angel and discuss by mga hanap buhay. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Thank you kong Joey Sanceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Sanceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, kong Joey Sanceda. Highest rating na proven, ang sa tuyang congressman. Albayahes ang atang lahat, kong Joey Sanceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Sanceda. Smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan right med?
Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Uwasagan, inumagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake, kaya buhos agad, inom agad. Siyudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-damo ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama.
Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 17. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Posibleng may deklarar na kan Department of Agriculture and Food Security emergency sa bagas. Ini kasunod kan pag-aprobar kan National Price Coordinating Council asin pagtaon ng suporta mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, pwedeng may anunsyo ini ni Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa mga masunod na aldaw. Sa laram kan food security emergency, tutugutan ang pagpabakal nin NFA rice stock sa mga LGU mantang piglalauman naman na may papabakal ini sa publiko sa bulan kan Pebrero. Katakod kay ni sa graray na tinawanin doon kan DA na ang deklarasyon kan food security emergency iyuan para mailuwas ang mga buffer o sobrang buffer kan NFA asin masiguro na matatawan nindalan ang paglaog kan mga programa ngunyan na harvest season. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. United Home CTAB. Basta CTAB. Nagawa ang Unilab. May sukli ka pa. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag
Totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurong, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Pangarap ay umangat pero minsan ay salungat. Kabayani kita sa Ginebra! Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako naman pagbibigay. Kabayani tayo, kabayani kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Magugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yes. Buwelta na sa programa. Signal lang tabi dyan sa tech and sa IT kung ready na yung interview natin kay Pading Jomar with Mayor Crizel Lagman Luistro. Ano yung sabi sa Zoom pag ready na, sige. Halatong tanda lang tabi, tayo pa magkitanin natatadang oras digdi po sa programa. Dali mo na, nag-apod giraray si Madam Rose, baka may relasyon o anong importanteng mensahe pa. Madam Rose, tabi? Hi, good morning, Giraray Ping. Opo. In relasyon ka sa baabukan, mga senior citizen na daipa na abutan kan pension niya. Kunyan, digdi man sa mo, may nagpaabot man kung pwede daw ipaabot sa Indo, pati sa DSWD, sa province, kung so ibang senior citizen na ang pigaabot sa Inda, 500 pa lang. Samantalang sa iba, 1,000 na. Kuno arin man lamang sinda maaabutan, ibilog na 1,000. Sige, tabi. Nagulon pa ang senior citizen, kauna ang tigi-istoryahan na ang nare-receive ninda, 500 pa lang. Bako, ni 1,000. Tan pig-declare na 1,000 na ngayon, pero sa sa mo niyan, giraray, 500 magaray. Yan ang kunyan, gustong ipaabot kan dakul na senior citizen. Baka bagadakulo na nag-maintenance,
Iyo Kaya po. hindi ko man lamang sindang pang-suporta. Sige tabi, Madam Okay. Westa. Isabay mo iyan Salamat tabi. Thank you so much. Sige, 500 lang daw yung iba. Diyan sa Kamalig. Sige. Pag makonta pa yan, maidagdag ta pa yan duman sa tuyang query sa DSWD. Maipaabot ta pa yan. Sige, nagalat lang kita kaya kan signal ni pading Jomar Bien diyan po sa Premier Distrito kan Albay. Yan. Di igaw pa kitang mga temas ko ta na. Kaya lang we're just waiting for the signal diyan po sa halik kay kay kumpadreng Jomar Bien. Dakol ng mga ipigapaluwas na TRO so Comelec. Dai pa supigabangan ta manig di sa Albay. Dai patabi man nin resulta may nagaparaharapot sa tuya ano ngayon pinunan kaan na kasiributan kon ibubugtak sa balota sungara ni Mayor Noel sa pagkagobernador or dai ngayon kapinunan kaan ang kapinunan kang paano June nagaparaharapot sa tuya nag-upload nagte-text naramdaman nido kan nagtukaw si Governor Noel sa Capitol yan. Pinag-floating niya baga si Engineer Dante Baclao as provincial engineer. Ang dinara niya dyan, si city engineer Nong Ibo. Iyo sa pina-aktibar niyang provincial engineer. Ngunyan, ang dyan baga sa mga pwesto kan gobyerno, lalo ining mga permanente, iguan pigapod na plantilla posisyon. Iyo anso posisyon na pigtatao kan lay sa sarong persona na sa imuan. Por dahil dyan, igwa kang sweldo sa gobyerno. Iyan subasihan kan gobyerno kan pagsweldo sa imo. Plantilyado ngayon posisyon mo. And sa plantilla posisyon, yaon dyan nakabugtak so sa imong responsibilidad. Kung saan ka matukaw na ahensya, arin saan ang sakop mong trabaho, kung saan na LGU, iyan. Ngunyam, ang plantilla posisyon ni Engineer Nong Ibo, city engineer. Mala, yaon baga siya nga ni, ibinalik siya kan matangka si Governor Noel sa pwesto. Ibinalik baga siya dyan because yan so sa iyang rightful and for all legal intents and purposes, yaon so plantilla posisyon niya, city engineer. Pag nag-retire siya, mahalinan sa iya, basalidan naman kung si sayan na maging city engineer, yun na naman na makapot kan plantilla posisyon. Okay. Ngunyan, dinara siya sa kwan sa provincial engineering. Dahil ito pwede susog sa mga leyes as in regulaciones kang Civil Service Commission. Dahil pwede narugaan na ang plantilla posisyon mo, nakabase digdi sa Legazpi City, papaaktibarong kang provincial engineer. Dahil pwede. May nagreklamo, pinag-take cognizance ka na ombudsman and hiniling sa mga applicable na lay, June, talagang dai pwede. Kaya baga, nagpaluwas nin desisyon so ombudsman manungod yan. Duman sa desisyon na yan kan ombudsman, pag-arog ka ng mga kaso na sinuspender ka o dinismi sa trabaho sa gobyerno, permi na dyan na igwanin kasabay na penalidad na dai ka na pwede magkapot nin anuman na pwesto sa gobyerno. Ilihido o bako. Yan. Kaya iyon, so ginamit kan Comelec na basihan. Bako ining invento kan Comelec. Yaon an sa lay, inaplikar sa naso pertinent provisions of law na aplikable sa kasong iyan. Kaya, so Comelec, iyon na iyan, nagsunod man sana sa mandato kan lay. Na ansabi kan ombudsman, an si Simon na arog ka ini, matangkas managad na igoning arog ka ng mga penalidad, dapat day na magkapot nin pwesto sa gobyerno, ilihido man or bako. Kaya, so Comelec, iyon na ito. Although ang sabi, bako pa man final. Ta pwede pang iapilar. Opo, sabi naman kanlay, ini po pinag-discuss in its purest sense of law. Kung ano nasa batas. Sabi, okay nga ya, bako pa man nga final. Yet, ang sabi naman kanlay, sa mga arog ka na desisyon, dapat immediately executory. Gustong sabihon, maski bako pang final, dapat
ipasunod na. Yan. Iyon ang nasa lay na malinawon tabi. Na pigsusunod mo niyan, pig-aplikar kan COMELEC. Iyan diyon ang malinaw kan explanasyon. Iyo nga ya, bako pang final and executory and igwa nga yaan mga personang apektado kan araw ka na desisyon nin mga remedyo legal. Pwede nga nindang i-apilar iyan sa Court of Appeals or kung sa ina korte, halimbawa sa Korte Suprema, susog sa rule of procedure, rule of law, pero ang apelasyon ngayang iyan, day mapupugol sa pagiging immediately executory. Yan. Bako John, iyo anang ko niya. Kaya, so COMELEC naman, kumuigwa ning araw kan, aday ka na pwede magkandidato po. Tananata, kung manggana ka, igwa man giraray ning prohibition, day ka makakatukaw. Problema na naman. Bako, iyo baga John, that's the logic of it and that's the law behind kan isyong yan dyan kay dating Gobernador Noel. Iyan po inisplikar ta in its purest sense kung ano po so napapalaman sa lay, ha? Sige, kaya pa dyan nasa linya na si Pading Jomar Bien, dagdagan tad mga istorya, hali dyan sa Premier Distrito kan Albay. Yan, kaya pa man Pading Jun, Jun, sige. Kumpadre Jomar, good morning, what's happening na tabi? Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Una ako sa opisina ng Mayor Crisel Agman, Cantabaco. Igwa kitang nagkapirang mga issue na gustong malinawan digdi. Enot, ang mga good news mo na, manungod duman sa mga school buildings na ipinagdonar kang LGU sa DepEd, Tabaco, na aramon sa saya kung ano ang development kayo, kung tarapos na, and kung ano ang reaction kan mga school heads and the parents sa worth 300 million na school classrooms na pigdonar kang LGU, and garo may bad news man si mama nungod duman sa travel kang SK. Sige. So, bagang pigya luluwas ta kasubago. Pasa na kay Mayor Crisel. Mayor Crisel, live kita sa DCGB, nasa ibong na linya si Pio Fernandez. Morning, Pio. Yes, good morning Mayor Crisel Tabi, nice having you sa programa. Ma'am, pardon, inuton ko po ta interesado sa publiko subareta duman sa SK Tabi. Ano ang latest? Madangog Tabi kami. Go ahead po. Okay, may tulong van po na hali sa airport. Pabalik na po ito sa Tabaco, tatapos ito sa indang Lakbay Aral sa Siargao. Sa sarong van po na nagkaigwaki vehicular accident, a collision with a motorcycle dyan po sa Partica Alaminos, Laguna. And may sakay po itong 8 SK hali sa Buhian, San Vicente, and Marirok. Out of the 8 passengers po, so 4 po ay undergoing observation na sana, pero mukhang safe na po sila, no? Yung isa po nakabalik na sa Tabaco. Yung 2 nasa East Avenue Medical Center para po sa fractured leg and dislocated arm. And kasabaag ko pong 7:00 kang aga, so nadaratulos po sa ICU kan San Pablo Medical Center, nag-expire na po. Oy, naku, Tabi. May saro na po kitang casualty. Do you have the privilege to divulge yung casualty? So, taga Marirok po siya, Barangay Marirok, SK Treasurer po siya kang Barangay Marirok. Anong oras po nag-expire, ma'am? I think around the 7:15 a.m. Tamang-tama man po. So, LGU nag-provide po vehicle to bring the family members to San Pablo, and nakarating naman sila doon before 7. But unfortunately, because of the policies ng hospital, hindi po nila nakita yung kanila pong yung kanilang pasyente. Nagluwas na sana po sa doctor saying na nag-expire na po sa indang pasyente. Okay. How do we paano ang pwede tang maitang asistensya sa mga biktima, both the living and the dead, Tabi, Mayor Crisel?
Ihuna po na nakagibo na po kita ki initial na assistance through the regional office kang DSWD na nag-provide po kami kay Lunadan. Ang sabi ko dapat may pocket money man lamang sinda for their accommodation and needs tuman sa San Pablo. So ora mismo man po natawan sinda kang regional office through RD RD Laurion. Ano ka nga ni RD? Yeah. Opo. Nakulao man po ang tabang na naitao niya tulos financial assistance para po igwala mo na pocket money sa pamilya. So po si Congressman Lagman man po sa office niya nag-aasikaso kang duwa na yaon po sa East Avenue Medical Center for operation po itong duwa. So may financial assistance man po na natao sa office si Congressman Lagman para sa duwa. So sa tuya po na agency, palagay ko ang nag-aasikaso kang pag-transport po kang remains kang sa tuya SK Treasurer from Marirok para po maibalik tigi sa tabako. Po. Mayor Tabi, kindly, takasubago na confirmar man ni Kumpadreng Jomar diyan mismo sa SK Federation President na it was not official travel. Pero may naunambitan ka, Mayor, na lakbay aral. How would you reconcile, Mayor Tabe? May proposal para sa lakbay aral na submitted to the SK Federation President. But he did not, he was asking for additional documents para ma-present niya sa SK Council, no? They were not able to submit the documents and naaraman niya na sana na nakabiyahe na sa mga SK. I checked with the DILG and they told us na ang nagbibigay pala ng travel order ay ang kapitan. Hindi na kasi po yan dumadaan sa akin at hindi rin po dumadaan yan kay SK Federation Chairman. Travel order is sa kapitan at ang travel authority po ay sa DILG. And nasabi sa akin ni Ma'am Connie, our new CLGOO digdi po sa Tabaco, na wala namang documents submitted to their office requesting for a travel authority. So can we safely say it's not an official travel, Tabi, Mayor Crisel? Officially, if it is not authorized by the DILG, then it is not official. Okay. So our condolences sa pamilya kan nagadan and duman sa all the best man duman sa recovery kan mga nasa hospital, Tabi, Mayor. Ano po? Pero ang magayon man po, digdi man po binayaan ka itong organizer, no? Yaon po duman sa iyang mga tao para asikasuhon sa mga victims kang aksidente. Opo. Now, we go duman sa may piglunar ka mo, Mayor, yung LGU sa DepEd na classroom, school buildings? Yes. After Typhoon Rolly, ang pinaka-importante talaga, ma-rehabilitate sa classrooms or ma-restore so mga nagka-urulang na mga classrooms. So, nag-take out key loan. The first time na nag-take out key loan ang LGU Tabaco under my administration was for the construction of new school buildings and the repair of those that are still repairable. So, totaling to more than 140 classrooms po, new and to be repaired, no, ng mga classrooms. And na-turnover mi sa DepEd Tabaco City last year pa po, and it was already inaugurated. Ang kagayunan po, digdi, dahil ang sa tuyang mga classrooms are really typhoon-proof, slab na siya, may solar power, may rainwater catchment, may duwang CR sa laog, elevated po ang flooring para da ipagbabahaon, tapos fully tiled na po ang floors man. So, kumbaga, magayuno na pangarugan kang DepEd Central Office ang modelong ini. At tinamaan na kita kinagkapirang bagyo after they were constructed and wala naman po tayo naging problema. So, ano ibig sabihin, yung ating objective to build back better, no, was realized. Yun. Kumbaga, Lagman type building. Kapag niyo po is Faith, Hope, Love Building. FHL.
Iyon, opo. FHL building siya. Aha. Pigagamit na pala mo yan. Then basta-basta matatak yan sa lawig na panahon. Ang totoo po, medyo minsan sukat aramon na bagata, nagdadangadang na ang eleksyon, ang nagruruluwas, puro pirming may pigigibo ang iba kaysa sa imo, no? Kaya sa hiling ko, iniwan si Jomar, narumduman niya na nakuro na kitang nagibo para sa DepEd at talaga di kita nagpabaya. So, gusto ta sa marumduman ka mga tao. So, contributions ta. Na-imagine mo, that's 300 million, okay? Na talagang pwede mi ko ta ilaagaan sa ibang mga proyekto, pero we chose education because for us, no, the quality of school buildings will definitely impact on the quality of education. Kasi syempre, hindi lang to para sa mga estudyante, pari rin sa mga teachers. Kung maganda ang environment, conducive to learning, mas magiging effective po ang teaching nila. Ayun. Ano nga ni Mayor ang gustong sabihin kang nanogenarian? Ano ba yan? Nanogenarians, 90-year-olds. Okay. So, nagtao po kita ki 15,000 pesos para po sa 90-year-old and 95-year-old man po naka-receive ki 15,000 pesos. Actually, 20 pala, 20. Actually, Pio, gusto ko sana sabihin na puro may nanginginutan ang Tabaco City. Bago pa po naipasar ni Congressman Rex Lagman, kan siya po nasa Kongreso ka ito, so bill ni Papa na magtaoki 100,000 sa mga centenarians. 3 years na po kita na nagtataoki 20,000 pesos, 25,000 pesos sa mga centenarians kan Tabaco. So, kunya naman po na napirmahan na ni President BBM itong pagtaoki 10,000 pesos para sa mga nanogenarians, pati octogenarians, flat rate at 10,000. It was signed into law last year, 2024. Kita man po, nagkataon na kita, more than 10,000, no? Sa nanogenarians, 15, sa 90 years old, and sa 95 years old po ay 20. Actually, sa ordinance po na naipasarta way back 2016 and amended, I think, in 2022, expanding the benefits for our senior citizens, talaga po may nakalaag na duman para sa 80 and 85-year-olds. Kaya lang po, dahil sa kakulangan kang pondo, ininot na po, so 90 and 95-year-old. Iyo. Narumduman ko, igwa dyan yung sarumbes na nag-award kita sa flag racing mismo? Yes! Sa centenarian po ito. Sa centenarian. Matagal na natin ginagawa yun. Ang rate natin ngayon sa centenarian is 30,000. And since ang pinsya po, kang time ni Governor Alfrancis Bichara, nagkaigwaman po sila ki ordinance na nagtatao ki 40,000. So, ngunyan nga ni kari 50,000 na. So, kung idadagdag taan sa marireceive kang centenarian na 100,000 hali sa national, that is going to be 180,000 pesos. Iyan na naman pagparahagadon kan mga makuapo. Ay, Mariosep man na. Pero Pio, kaya nga niya ang sabi mi, habang kaya pa ma-enjoy ka sa tuya po na senior citizen, tawanta na sinda. Pero inipita-ota po na 15,000 para sa 90-year-olds and 20,000 para sa 95-year-old. Hindi po yan ikakaltas doon sa marireceive nila na 30,000 kung sila po ay aabot ng 100 years old. Very good, very good. Paano kan Mergi gutom na ko tapos ang programa ko? Maray kong harani ang tabako. Makipangunta ko dyan. May pahabol ako pa din kay Mayor. Lingon mo, Mayor, ang pagmakulog ni Mayor Crisel Lagman, universal, sa mga kaakian, so edukasyon, sinuportaran niya, nakapagdonar nin 76 na classroom bago, plus repair kan 73 classrooms. So mga typong resilient na ini, mga ano na ining masarigo na ini. Sa mga gurang, iyo itong Susanano, Ginarian, senior citizen, igwapang adult daycare center. Mayor, ano yung adult daycare center? Ay, Pio, excited ako digdi. Okay? I think first ini po digdi sa Albay. Diba nga ni first man sa Region 5. Magi mo po kita ki adult daycare center. Tako ang mga igwang daycare center, dapat ang mga senior citizens, igwang man na place kung saan pa pwede sila magtiripon, pwede sila magkaigwa ki na structured activities, araw ka music therapy, art therapy, socialization, games,
games, reading program. Ang reading na ini more on entertainment po, ha? Bako rito, tuturuan mo pa magbasa. Tapos, may mga, diba, Zumba, no? And Tai Chi, o na iba pa po ng mga physical activities. Ang plano ta po, gibuhon iyan siya sa Hiraya Manawari Nature Park. And thank you kay Senator Risa Hontiveros. Ikaw po siyang 10 million pesos na itatao para sa center. And i-operate po ini with once a week na medical services. So, mabisita naman ang doktor, ihilingon ka dietitian, ang sa inda pong mga diet. And then, para po ini mga final years man kan sa tuya po ng mga senior citizen, mangyarari po silang happy, socially active, healthier, and sana po mas productive. Di an apod palang kan Mayor Crisel, for adults only. Pwede man. Pwede man. Medyo may kilitigan, ano? For adults only. Patnubay ng magulang. Oo. Sige, tabi Mayor. Salamat din maray. Salamat na nakula po. Okay, thank you very much Mayor Crisel Agman, Panipiyo Halidigdi sa Siyudad Cantabaco, Jomar Bian, DCGB. Salamat kan sa ido pagantabay. Tulos na masunod si News Direct Mardila. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa